армысыздар агайын, бүгүн 7 мамыр эң әуелі баршаңызды отан қорғаушылар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бүгін демалыс мереке күнінде мал базары қызу жұмыс істеп жатыр. Адамдардың қарасы көп, жалпы мал базарын жұма күннен жексенбі күнге ауыстыратын уақыт келді деп ойлаймын. Өйткені жұма күнгі жұмыс уақыты шыны керек кейбір келушілерге кедергі келтіруде. Соның ішінде менің өзіме мысалы жұмыс уақытымен қабаттасып өткен 3 апта бойы осы мал базарына келе алмадық. Сол сияқты жұмысынан босай алмай жүрген біраз адамдар мал базарға келуді жексенбіде көруді күтіп жүр. Сонымен каналға жазылыңыз, лайк басыңыз, пікір білдіріңіз. Біз мал базарды түсіруді ары қарай жалғастырамыз. Ең бастысы жексенбі күні жұмыс істесе жақсы болар еді. Бесті жылқы 400 мың. Бесті 600 мың. Жуас па? Жеті жасар жылқы 700 мың дейді. Бұл да 7 жасар жылқы 700 мың. Дене тұрқымы бітік ірі жылқы екен. Көкпардың мін саты 750 мың дейді бағасы. Құнан 340 мың. Не 6 жасар дейді. Бағасы 600 мың. Келсеміз. Бұл құлынды бие 500 мың дейді. Мына жерде көк құлынды бие 750 мың деп тұр. Дөнен 450. Бұл жерде 6 құлынды бие тұр. 680 деген баға қойған. Егер барлығын аламыз десе келісеміз деп тұр. Ұрғашта 240, еркек 220-дан. 3 жасар жорға жылқы 750 мың кетті бағасы. Қайдың бағасы 200 мың, еркек. 550-ден сұрады. 550-ден сұрады дейсіз ба? Бермедіңіз ба? Жоқ, 500-ден бермедім. Обал дейсіз. 600 мыңға қойып отырсыз бағасы. 6 жасар. 6 жасқа бейін шықты. Жас. Буаз бие 500 мың. Ин туат дейді. Құнан 380 мың. Байқа, байқа, байқа. Семіз келіңіз. Құлынды бие 650 мың. Келсеміз дейді. Үйір қайыр жүген айғыр дейді. Бағасы 600 мың. 170 мыңнан еркекі, мынау 140 мыңнан ұрғашы. Бағаландыршы. 170 мың дейді, 2 жасар бұқа. Ал, алыңыздар. Қанша? Қайсы? 170-тен ба? Ей, Ербол! Бағаландыршы болды мен. Ала, сары бар еркек. Мен қорқпаймын, басқалар қорқады. Ербол! Ербол! Келмей ма? Ала, сары бар еркек. Бұқаның екеуде 410 мыңнан болатын жері дейді. Андағы баға, әлі баға. 280 мың бергісі, арғысы 380 мың мынау.
bir yarım casar bukalar. Bak ne bukanın tirisi eybet ekin. Bukaların varlığı satılıp gitken deyip, bırak bağası 460 bin dengeden ketti deyip jatır. Bu boğaz sıyır 300 bin. Kasında kısır kalan buna 2 evi 270 bin deyip. Tolık körünbey tür. Kaçı süt beret? Karasa beret. Karasa beret desiz oy. Bağası 300 bin. Kaçı tuğan? 3. 3 tuğan sıyır. Bu 180 bin denge deyip. Kışkentay. Bu kaşık. Şöyle erkek 200 bin tengeden. Au. Bu buka 450 bin. Pencem. Avat kalıp. Baylanbağan şarba buka deydi. Bu buka 500 deyip jatır. Bırak iyesi yok. Şuz 30 bin bul buka. Dört yüz seksen bin iki jasar. Buna art 10 degen nomerli buka 500 bin kalgandar 450 bin'den. Çamamen barlığının bolmısı osunday. Bu iki kızıl 355 bin tengeden satılıp ketipti. Evet. Zavol sıyırlar 350 bin'den iki evde. Biri 5 tuğan, biri 1 tuğan deydi. Dört yüz elli mün bul buka. Bunların varlığı 50 mün. Bağasına kelsemiz deydi. Marka kozlu koylar 60-70 bin aralığında. Ne? Bu koz 34 bin deydi. Erkek. Sizdeki kaça koyunuz? 65 kozlu koy. Kelsemiz. Kozlu koy 60 bin. Al bu koylar 45 bin'den. Yerinmesin mi oladı? Yerinbey, karası. Kulak teşkiler 30 bin'den. Baylanğan sağlık koy 65 bin deyit. Bu kozlu koyular 56-60 bin aralığında. Sağlık koy 40 bin'den. Sek koylar 60 bin'den deyit. YouTube'da duruyor musunuz? 55 deptirimiz bu. 55 bin. Kurgaş koy. Kaç adam koyalım? 53'ten. He? 53'ten. Siyemiz bekin? Normal mi? Barlığı 3 bin'den koy ya. Süteşkiler lağımen 70 bin deyit, künne 1,5-2 litre süt beredi. Müne lağı. Kimdi? Kedi gemisi koşuyor.
Не істеп қойдың? Қойлар 45 мыңнан, иә? Еркек ұрғашы. Еркек. Барлығы еркек. Мен енді. Қаншадан болар мағыз? Қаншадан? Иә. 45-тен болады. Келісім бар ғой. Ұрғашы еркек. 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 Pul koşkar 75 mi? Kozlu koylar 50 mi'nden? 55 mi'nden. Na kara koşkar. Jarıktık. Simiz ağ eken. Mayı may eken. Türü türü eken. Болмысы бар екен. Бірақ иесі жоқ, бағасы белгісіз, ешкім білмейді. Шамамен қанша тұрады деп ойласыздар бұл ғой. Қаншадан пияздар? 150 теңгеден қай жақтікі? Қойбындікі. Қойбындікі? Қойбының пияздары 150. Kaçadan topu? 3 mıydan? Buram, ne kaç et adam? 10 10 mı? Buram değil, 4 mı? Buram değil, 4 mı?